Ekskavator crawler adalah jenis mesin konstruksi yang dilengkapi dengan roda rantai, crawler, untuk mobilitasnya. Mesin ini dirancang untuk menggali dan mengangkut material seperti tanah, batu, atau pasir. Rantai crawler memberikan stabilitas dan daya grek yang baik, memungkinkan ekskavator bergerak di berbagai medan, termasuk tanah yang tidak rata. Ekskavator crawler umumnya dilengkapi dengan lengan, bucket, dan sistem hidraulis untuk menangani pekerjaan penggalian dengan efisiensi tinggi.